Alah omah. Apa? Tegangan 5 omah ya, mosok nek desa ulan iki. Ini namanya Jakarta Aji. Pakai 10 menit ya? Iya. Ngono kan bisa dia dolan gak ngerasa jujuk jam-jaman ya. Ya ta? Aku kan udah jatuh. Enggak. Total. Kulik-kulik yang Arab kok. Dari masa kita setengah toh. Pijeti sih kok tanganku. Iya. Pijeti Udah kenapa ya? masih semua. Kenapa? Kulitku pulang biasanya. Biasanya jam 3-an dulu di papasan di suami. Ini jam berapa tak? Iku nenek deh. Jam Motor. 2. Dan garam pulangnya gak jam 3 sahabat ya? Jam 3-an kan. Jam 3 ini keluar ya, sahabat. Jam 3 keluar. Dia kopi termasuk suwi kok jam 2 ya, Cak? Pakai tangan kiri lah kok iso pas tengah. Itu namanya Starbucks kecil. Iya. Iya. Nanti ke sana, Bang. Tapi laptopku udah di sana aja. Iya, jadi aku tak ke sana. Mas jalan di Iya. kita ternyata jam 9:30 pulang. Hai. Ya biasa dah bilangnya lo maghrib slang. Tapi kan dia main kan. Ya baru kemarin pas malamnya malamnya kan aku kan anu kan boleh masku tak pasti nih masih bener-bener tidur di kamarnya apa tidur di omahe ibu sini pulang itu kan nah kan aku boleh iso ini pas masuk kerja pas begini kenapa deh ini boleh aku enggak mas nenek sampean ya aduh teleponan nenek Pak cendulan aku. Namung nih Jakarta Haji mubeng kok kene ya. Dari Jakarta Haji lah berapa? 10 ya. Ini berapa ya? 15 menit. Ya ampun, sekarang Haji kene 5 menit jan.
Iki ngene Isan Gunawan. Oh, sing lagi temen iku to. Iya. Sumpah sih aku sampai tanganku. Ya Allah. Mau gocek ngendi kowe? Malah nemet ya awai. Bangun banget. Mau lah. Saya tak pasti. Ya Allah, dalane. Oh, kuning dine ae. Ya kemana ini? Karo. Di kota tak? Kota aku balik nanti waktu itu. Lewatnya di satu arah tadi. Hah? Gumul. Gumul ae. Nah. Pas sing kok gumul pulangnya pas kok. Masa pas ae? Pas. Kamu. Ini adalah contoh. Contoh pengguna jalan yang tidak baik karena menerobos lampu merah. Batine kakak tak jadi ki muter dendel mulai Kita ngono sak jam suwi ae ya. sak jam ae kok dibagi berapa. Caranya dia nak bagi ya. Jadi potong toh ai. Kamu punya kapkan toh? Tangkap gak punya, capcuk. Kapkan itu yo capcuk iku toh. Oh, ya gak Itu tahu. bacane kapkan. Gak tahu ya. Aku kudu butuh. Ini jalannya kok ya jalan di Malioboro. Suwe sih iki. Hmm? Suwe sih. Bayarannya. Biksu. Iya. Biksu tapi hangat ya.